Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get this very interesting one for our table. Wey e be say e take open cover for the head of this Fulani herdsmen for Yoruba land. And this one wey e be say we dey receive now, dey talk about how one of the indigenes take go find out the hideout of this Fulani herdsmen wey e be say dem dey terrorize Yoruba land. And the title of this one talk say Fulani herdsmen say dem dey for run as one of the son wey e be say dem dey call Sunday Igboho and him own men take storm the place wey e be say this kidnapper dey hide out. And this thing reach our table 18th of January 2021. And after this very news, we still dey showcase to una some video evidence wey e be say e still confirm this very word wey e be say we dey talk so. And before then, in case today na the first day wey e be say you dey hear about us for the channel be this, we say you are highly welcome. Abeg make you no forget to help us hit that red subscribe button and also the small bell wey e be say e dey near am, so that anytime wey e be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say the same way wey e be say you take dey support us for this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey e good wey you put your hands to do. In Jesus' name, amen. And with that, we no waste any of una time again. Make we just do one or two readings, then we will conclude together for the comment section. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say Fulani herdsmen say dem don dey for run as the popular Oyo State politician wey e be say him name na Sunday Igboho and him own men enter the place wey e be say this Fulani kidnappers dey hide out for Oyo State, which is to say the place wey e be say dem dey hide, dey commit this their atrocity. And still on top of the matter, dem come make us understand say for the recent report wey e be say dem gathered by AY Naija News, dem talk say the uncompleted building wey e dey for the place wey e be say dem dey call Iganga for Oyo State, say na the hideout for Fulani herdsmen, where e be say dem dey carry out a lot of kidnap and also dey kill a lot of people for Yoruba land, and also dey demand for a lot of money to release them, even as they kidnap these people. And as we put our hand deep again, dem come make us understand say as dem follow the level of the way wey e be say insecurity take dey rise, and also the way wey dem dey kidnap a lot of people for the area, say the inhabitant dem come talk to these very people wey e be say the team of this Sunday Igboho, wey e be say dem come intervene for the matter wey e be say e dey happen for the place. And as we put our hand deep again, dem come make us understand say make we remember say this Ibadan-based politician, wey e still be the youth leader for the place, wey e be say him name na Sunday Igboho, dem talk say yesterday e issue 7 days ultimatum to this Fulani community for Iganga, Ibarapa North Local Government Area for Oyo State, over the allegation wey e be say dem take talk say na dem dey responsible for the way wey e be say insecurity and also kidnapping take dey rise for the area. And for us to conclude this matter, dem come make us understand say the famous Ibadan base wey e be say him name na Sunday Igboho, dem come talk say on Saturday e give quick notice to these people, and after then e come lead some of the youths for the area to the place wey e be say dem dey call Sarkin Fulani of Oyo State and also Alhaji Salihu Abdulkadir to register their displeasure, say dem no dey happy over the recent killing for the area or the innocent indigenes of the place. All right, my great and wonderful people, this one na the news wey e be say we dey receive from the youth leader of Oyo State, wey e be say him name na Sunday Igboho, wey e be say e take lead the youth to the place wey e be say dem dey call Iganga to dismantle these Fulani herdsmen and their own hideout. Na him be this very one. And before we go leave una now, make una share una light with us for the comment section. We would like to first of all show una the video evidence of this whole issue wey e be say we dey talk about, so then we will come back for the conclusion. Ìgàngán. Ìgàngán ni àwọn bàbá wa Chief Sunday Igboho Adéyẹmọ, wọ́n ti wà ní ìlú Ìgàngán. Gbogbo àwọn Fúlàní yẹn pátá dẹ̀ ni bàbá ti ń lé kúrò nínú ìgboro Ìgàngán. Ẹ máa wo ìlú Ìgàngán la wà yìí. Bàbá wa sọ pé no more Fúlàní, action ti bẹ̀rẹ̀ nìyẹn ní ìlú Ìgàngán la wà yìí. Bàbá ti lé everybody, àti Fúlàní o, wọ́n ti lé gbogbo wọn, gbogbo wọn ló ti lé lọ. Ìgangan náà ṣì la wà yìí báyìí. Gẹ́gẹ́ tí bàbá ṣe kúrò lọ́dọ̀ kábíyèsí, tó dẹ̀ ti béèrè order lọ́wọ́ kábíyèsí, gbogbo àwọn Fúlàní yẹn pátá ni àwọn boys ti lé kúrò nílùú Ìgangan báyìí right now. All right, my great and wonderful people. I believe say all of una don watch that very video. So na the action na im be this very one. So wetin we dey use this one dey mean no pass be say everyone wey e be say e really get the interest of im own people for heart, na wetin we all suppose to dey do for this very country na im be this very one. No time to wait for anybody again, because as we don already know now say nobody dey for us, na time for us to dey for ourselves na im be this very one. You see the action wey e be say this man dey carry out now. Forget the fact say e be youth leader. E no be governor, neither is he a councillor. No. E just get the interest of these people, im own people, for heart to say e no go fit dey live to dey see these very strangers dey come dey take them hostage for their own land. Because the more we keep quiet to dey see these people, dey look them, the more that they get ground, dey do more havoc, dey commit more atrocity for our own land. How long we will keep quiet to these people, to dey do wetin dem dey do when we know say yes, e no dey convenient for us? If I wish say they even dey do the something, say e no dey claim our lives. So if we for not even get much problem, but now they don go to the extent to say our lives now don dey in line to every sacrifice wey e be say we don dey make to them ever since to make sure say, okay, we live for peace. So na the time wey e be say every one of us suppose to see am as our own responsibility, na im be this very one. This one no be the time to talk anymore. This one no be the time to even ask for advice or dey look to say maybe the federal government of Nigeria or this councillor or this senator will come talk from the House of Senate or for the House of Representatives before any action we fit carry out. No, this one no be the time again. Because this very man na Sunday Igboho now, e no wait for the Senate to issue order before he will go out to go find out these people and do wetin he know say e dey needful for am to do to save him own people and also safeguard their own land. No, e know wetin e suppose do and e go ahead to do am. Because the more we wait for these people, the more we dey see ourselves, our lives dey run away from our body. Dey see our mother, they dey molest them on daily basis. Dey see our father, dey kill on daily basis. So na our responsibility. This message na to all Nigerians wey e be say they see theirself as the bona fide citizens of this land. Na to every youth wey e be say yes, they know wetin time talk and understand wetin be the pain wey e be say our aging mother and aging father dey go through for this very land for the hand of this same Fulani herdsmen. So make we see am as our own responsibility, because this battle no be for only one person. Make we no see am say because na Yoruba land na im this one for dey happen. This one dey carry out this action because of the one wey e be say e dey for Yoruba land. As dem dey for Yoruba land, so na so dem dey for Edo State, na so dem dey for the East, na so dem dey for every part of Nigeria. So may every one of us for every region wey e be say we belong, fetch out these people and also let them know say we know wetin dem dey do, and may we give them according to their own size. All right, my great and wonderful people, I will leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. And before we call am a day here, in case today na the first day wey e be say you dey hear about us for the channel be this, abeg make you no forget to help us hit that red subscribe button and also the small bell wey e be say e dey near am, so that anytime wey e be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say the same way wey e be say you take dey support us for the channel, na the same way when God go dey send people wey go dey support you for everything wey e good wey you put your hands to do, in Jesus' name. Amen. And you wey e be say you still dey with us up to this moment, wey e be say you dey help us dey share this good news, abeg make you no still forget to help us share this very one. God Almighty will bless you as well. All right, we would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.